Amore, dove ci dobbiamo sedere? Tutti dovete diventare anziani Che c'entra sta cosa? Dove ci dobbiamo sedere? No, siccome la signora parlava di anziani, di età, lei è giovane Tutti dovete diventare anziani Ma la signora è giovanissima, quella anziana Sì, ma diventerà anziana Sì, ma vabbè, fra... Anche lei No, lei perché mi dà del lei Sì, scelto, perché è educata Ma vai Dove ci sediamo, chiediglielo alla signora Dove ci sediamo Posso scegliere Posso scegliere, però Inoltre, non è che si può prendere tavoli Che ce ne sono Lo puoi scegliere, ma noi che lo può portare a casa il tavolo Il tavolo non ce lo possiamo portare Ma questo signore perché stanno facendo questi discorsi Non baghiamo, ne buttiamo tavola Ma lei è strana Ma lei Vabbè ragazzi, ci scegliamo il tavolo Guardate Io mi prendo il tavolo qua dietro Ovviamente qui è tutto chiuso Vabbè, io li metto qua dietro Tutto chiuso, quindi se vieni di caca, russi No, vabbè Guarda, bello posto Bello televisore di anni No, vabbè ragazzi Dove ci mettiamo? È stupendo questo posto Vuoi mettere qui o più vicino alla porta? Più vicino alla porta, meglio No, ma noi amiamo sederci sempre vicino alla porta Però ancora Ma Aspetta, aspetta Che ti tirassi di prima Mizzica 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 quando parla a questo cristiano Ma quanto parla a questo? Ma c'è scritto ma ricriare Ma ricriare Ci ricrieremo stasera? Non ci sa Ma ricriare Quando finisci a mangiare Prima non me posso ricriare Vabbè, dobbiamo ordinare Signora possiamo ordinare Possiamo ordinare Signora Possiamo ordinare Va bene Carino, cos'è sto coso? È per pagare Per pagare Dopo Dopo No, signora Che mio polluare No, non lo polluare Veramente Vabbè, se io mi metto là E lo guardo Già mi blocca la bocca Della storia No, metta questa Più avanti Che io mi guardo Da cosa Io sto mucciato Vabbè Con tanti saluti Io con tanti saluti Ma ne parliamo dopo Non lo insospettire No, ma mi dice Con tanti saluti Non lo insospettire Vabbè, questo lo lasciamo qua Dobbiamo ordinare Vabbè Alla settimana Vabbè, andiamo Amor Amor Vedi che qua Già stanno parlando Io non so se ci conoscono Perché ormai La nostra fama ci precede Mi piace questa parola Mizzica quando parli Ah, c'è scritto Mizzica a Mariglia Ma quanto parli? Vedi che già mi ha fatto Tre battute Mi ha detto Se non bagate Ci ha scupe la paletta Poi mi ha detto Vicino alla volta Per chi le vini prima Cioè Che io a me Non mi sta convincendo Sta situazione Ma niente Fallo parli Cane che abbaia Non morire Va bene ragazzi Tra poco Ci scegliamo Tutto Ma che dici Ma ti piace Questo posto? C'è caldo Mi piace Ci sono Una bella Ma quelle si possono aprire D'estate Certo No D'estate Mamma Mi vuol dire Che risposte dà Amo Io lo sto studiando Cioè Sono belli per il vento Però poi è aperto Oh capi No dai Un bel ingegnato Vabbè saluta A tra poco ragazzi Che ordiniamo E non so come andrà a finire Stasera Come devi finire Tu dopo che ordini Una cosa da mangiare Come finisci Finisci quando te la mangi Sì ma non so Ci sono già Ma scopare la paletta E va bene Niente Ti va a prendere Tu mi dai Sicilia Amata terra mia